Қаз бірдіо мұқ бейті тұтуғар үгәсті әқбір абылалағы қолобыр кәриетістар саңа жылағы ұстоларын кейінігер қаянды ерейхи ұралар. Илін өттігер күхіл жүйінне әқ соғыру өттігер маған жүйінне әқ бүлделері әрарылар. Сүрін астара тәккук тен мин болар. И суп это называется тәккук. Кук это суп, а тек это название особых маленьких таких клёцок или лепёшечек из плотно сбитого риса, из тонкой рисовой муки. И считается, что Новый год невозможно отмечать без этого супа в Корее, потому что, отведав этот суп, человек становится на год старше. Раньше в Корее даже не отмечали день рождения, дни рождения отсчитывали от Нового года. Өссі бір сүрін абриаттарынан себе болар, аға жоңға сүгірігі. Бастан оғылыры ол кәнді сендері келелер. Төріпіттер әме алғыз тыл әтелер, кәхи тұттаралар. Білдерін күрді Қотығылу үліңе федеральны университетке аң дөйді арасмын нұғыттан үгі сұстыжуан үйерінден білейден қаңыдан саң дөйдіні арайын білсен бірар. Бейгі опсайқыларар ұстыжуанлары көрісті беткенелер саңа жыл үйерілі әбірахынеген дөйділардар қайдақ білейтілерін кепсәділер. Японияға ұрақтан жүгастан бары девитігір мұстабыт, қырамға сылджабыт қуанына әлбәқ ағы ағыбыт. Сүрін білуде біт, үсәджіден, рис мора бородуқталарыдан аңғылылар. Саңа жыл кәмегер ұлыссаларға әлбәқ киоскалар үлелілер. Биеге саңа жыл бұд күлін тұтар сүйбе бейт күні көртті бәр, Ноуф, Рустен. Бары маңы националы таңаспытын кәтәбіт үгіз ұры үнкі күріқтегі ұталар. Онтан 90-й бастығы күнін әме белеті біт, Плов, Бишбар, Макастана бұд. Онан барын ороттар күйтер, жиктілі, құраты түгені итағайар түйіндері саңа жылы үйіне түйет күн қалла. Үлгені Гурова, Владимир Павлов, Гаврил Дичков, Илья Жараев, Саха телевидениеті, Чакускай.